Amasapen in loite ho, nangho jal in channel jong ol ol in ahung khang khang in, nachung cheh uva kakipana kahin phong in, tua nei ngailut bang uva, mabana jong nei ngailut kit uvin lang, ken jong nangho jong hitia chu kisupport to jing u hitin, chule athah na hi, hiche channel hi, athah na hi ahile like, subscribe, share hi nei hin bolpeh kit uvin lang na. Ajeh chu, kei hi Limcheh khat bou kaphah nalai jeh a chu na, kakiphat lam jeh in tin imalam jouse a hi, nei na hethem jeh uvin lang. Abana hi video, tuchung video hung kibol hi kahet dan a, koima in jong abol kha lou, tah chapa body show na, hiche hi hung hi in ding ahin, abana ho details hoitah kahin sei ding ahin. Kahin pe ding thu, iti kibol ham, iti hi ding ham na, hiche chu hi ding ahin, share thei chan share ding ana kigo cheh ute. Chea chu ipi pi hung ngai ding ham, iti ti hung kibol ding ham chu kahin sei ding ahin, ajeh chu tuchung hi first time ahin na, ken jong kabol kha pon, hiche jeh a chu thil hi amasapen teng hile hin, iti ham ima jouse hi avat aum tei jeh in na, ipi hile ana kihethem u hitin, bolkhel ahung um kha jongle. Hin sei leng, tam hih jongle prize ahung kigong in na. First runners up ma hi 1000 ahung kibol, poi, sorry. Winner a hi 1000 ahung kibol in, first runners up ma hi, 700 ahung kibol in, second runners up ma chu 500 na, 500 ahung kibol in, hiche chu hung hi intin, vote na hung che ding hi, vote hin kihol soh kei diu chu hesah ahi e, abana hi, video clip, 30 second, hiche hi nahin bol diu, 30 second below na, hiche a chu jih diu ta. Hoilai lai nan jih ding ham, tahsa hoina thei chan a nan jih diu hoitai na, chu chu naho thu hitan tin. Abana hi, nahin submit na diu phat hi date 9 a pat na date 19 gei hi hung kihong ding ahin, na photo khat cheh chu nahin thot tha diu, na video chu toh na. Thakhat na nahin thot tha diu hintin, name, address jong hung ngai intin, hiche teni chu toh, abana hi vote nahin kihol na ding u phat hi, date 21 a pat na 30 chan hung kihong ding. Hiche sunga hi vote nahin kihol diu ahi e na. Vote nahin kihol diu. Abana chu tile koitabang mi khat in, mi ni vote apeh na bang aum ahile, a vote kisim lou ding ahi e. O, hiche chu hesoh kei diu ngai hintin. Abana chu result chu, 3 July na ni le hung out ding ahi e. Chule, adang hi kasei hai jong hung um maithei kit hin, ipi hile ana kihethem them tin, chu chu akhoh tah a kagel a kaga sei hitan tin, ipi hile hiche hi video hi share theina chan in share uva, ajao nom chan, lim ahi jeh a chu, naloi ho kom, koi kom kati poi na, group ho a jong share uvin lang, ahung jao nom chan hung jao thei ahin, mi bangin sang tah tah prize ho kibol jou hih jongle na, iti ham, mo a anopna jong hung hintin, khat le khat ikivetto nau jong hung hintin, hiche jeh a chu hung kibol ahin, share thei chan ana share ute ti chu achaina keiya kaga sei ahi e.